Bosa tawlı gúl binápshe názálim, Áseliń hárdeni gúlden bezdirer. Onda men Sulayman patsha boldım ǵo. Jeńge, biz atımızǵa jem tappay kelmedik. Ájiniyazdan ósh alamız. Yaqshı. Ómiri zindanda ótedi. Yolbars izidan qaytmaydı, patshax sózidan qaytmaydı. Jeń qılaman!